Oh, ngasi si kari daw no. Toren torbang si tumit kang bhau ba hek pai de da. Pi tong da ba mi amat ta phau hek lak u de da. Ish, kari no. Ngasi gi daw se bo. Yaroi ne. Ngasai ai na thorak pada. Hui thi ama pet aw na net lo re ba. Daw si yaroi hai ba khang khragan. Oh. Oh, asom torban wang ma da. Mama macha ma. Yam na tupak tupai san na. Bikhari gi mong lep to na lai re ai makoi gi manak tam na hi si honjel lage yeng ma da pasha pai ba mi da sing di man te oi oje sanu adu lupa manga tara ta phang la su hitala te ai hek to honjel lage som da Ibe mo khoi na khoi ge ayaw ba sel makai loi na piram ge so ai di kaim ta sauroi ko ado ai gi hitong mo mi sinda nungai nungai ba wari hek hek libi ngasi su na khoi da nungai ba wari ama lek ke ko nangi ta da tau wari sige maming na nungai ba gi thak producer director amana leijabi thada dona puthok pa film amakhak holder release tawdringai ge mamangda saknai raba critic kharabu akana na yeng hali critic haibadi akoi gi film adu yeng laga asi wali asi fai fate haina akoi na madu gi maramda hayan na ba adu go mamioi sing adu boni matang adu da director adu na haira e oja hoina film asida yabining da ba semdok han bining ba matang ka yaurobadi lauthuk laukoi leitana hekta takpiu maduda critic amana hai aigi mota di film sigi hero na aroi ba selda hu thak laga tumin sijari ba sigi mahutta makhol hauba nomai na dang kapsin jaraga sehaningi maduda director na hai oja adu di kai gino hu charaga siba su siba nomai na kapsaraga siba su siba chap manadrane maduda critic aduna manade nomai na kap laga sijarabadi film si yengai da tumlo raba babuk sing adubo soai na makeup thogan gani makhondu da sini ta de gi ai si nungai ri adu ta da ai su nungai ba wari amata lejarakke hoine lera uni wari du nungai rabadi hi tong bu sel khara dang oi raba su ta ni dana lero hoi ta da ai gi wari sigi maming na ne pairak ki lausing asini liksa badane maikai adugi oina maming haifet leijaraba nupa amana ne saksang haibadi magi mayumgi maya da hauba awang ba kaubilya pambi amabone masa sing oina na ba thage haiduna yange haiduna thang paiduna saksang lomdagi thoglakpada mahaki nupi ado lairang maya aduda sapu thang katlaga chengpu dagi seng kwatlahubado mana uhau khi kaubilya masa do matolom dagi anthage khanduna matol yauna na bakarak pada khangauduna khongpham ama sahodra duna laimai tamna ne yung na paitharak lami adubu laimai yaudingai dana saksang da laihaubi magi nupi do tana na ba leijabi thaduna laurak lami nupi ngasi di aigi sak saruk hablura nuko sini tada